Rangchak, nwng tabuk kubui da kunu wngjakliya? Ang nini langmao tongwi bo kwrwi bo. Tamo nwng kunu phano wngjakliya da? Ang kabwi tongwi bo ani mokolni mwktwi yorjak nugwi bo nwng kunu wngjakya da? Hamjakha nwng bo ano swrapsa jorao, tabo o hamjakmung rok tabuk pai da thangkha. Ani mwktwi rok phailiya horo tabuk. Salbrumno nono muitu mano. Ani o kha salbrumno ani rangchak noni hino. Ang thwi maya wngo. Sara din je jora ang manmani jotono nono uansugo. Onek kosto kosto kheno hopung aio. Agi hopung hopung no kok sao. Call tani kheno tamoni bagwi cut khai, sabo call cut khai hinwi chwng kwnwi walaio. Tabuk kebo call khaya. Tei call khai kebo phatsa kheno cut khai rwo. Tophano nwng kunu swngya ano, kunu saya. Tamoni bagwi nwng ba ano amswk khe jolijaknani nangkha? Ani tamo kokno khwnaui nini o kha ba ano amswk khe naisingjaknani nangkha? Nwng ano amswkno saui rwsidi, ani tamo chaya tong? Tamoni bagwi nwng ano omo hai khe saichung khibiwi kwlangnani nangkha? Sara swngcharni bwskango nwng tamoni bagwi ano amswk khe naisingma singjak khe khibiwi kwlangna nangkha na? Ani twma chayano twiwi nwng ano amswk khe kosto rwkha na? Ang sio ani bo chaya wngkha na. Relationship o tongwi kwtal halok buwi keboni chaya kwrwi, khoroknwini chaya wngkha na ang gosio. Tophano a khoroknwi relationship eba halogo jona kaisani jesa khe phano chaya wngnai. Masani simi chaya wngla, kwnwini chaya wngnai. Kwnwi si relationship o habu hinkhe tamoni bagwi khoroksani chayani bagwi ba relationship bainani kwlaisa? Ang nono onek bar no saka, chini halokno swbaiya, phaidi teisa kaham khe mili rwui tonglaiyano hwnwi. Tophano nwng ani kokno thaisa phano khwnaya tei thaisa phano dam rwya. Ang si horya, nwng ani bokongno khwna tongjakya wngwi ano yakarwi thangnani nangkha. Ani twma chayano ba nwng amswk khe naislerjaknani nangkha na, ano amswk khe yakarwi kwlangwi thangkha. Ang uansugo, ang nwng bai malaya hinkhe no hamkhamun. Tini nini muitu o ani mokolni mwktwi yorani nanglak khamun. Aswk sapung hapung kok saui nwng bai time spend khlaimani rok haino se wng sio, haino se wng sio. Aswk ani important jora nono rwmani, a jora tei kiphilwi da phaino? Tei phai glak rangchak, tei phai glak. Ang sai mano, nwng tabuk boro tong, boro cha, sabo bai tong, sabo bai cha. Tophano ang kaisa kok simi sana muchungo. Nwng ani kha bai amo hai khe thwngmani, nini khano bo kebo amtwi kheno thwngano. Nwng ani mokolni mwktwi yorimani, nini mokolni mwktwi bo yorano. Nwng ano hopung hopung muthiya khe nini muitu o kobor swnamwi tonmani, nwng bo salsa keboni muitu o hopung hopung thwi maya wngwi kobor chawano. Tini bagwi amswkno ang kha khlaino tini video chajakgwn hwnwi, jodi se no tini video chajagwi tongkha, please khe like, share, comment khlaina ta pokdi tei dol rok ang khe bo onek no video swnam maya wng tongo, please khe nakardi. Tamoni hwnka hwnkhe, norok ano support khaio, onek no hambai ano support khlaimani bagwi. Tophano ani no kisa problem choli tongo, ang demotivate wngwi thangkha YouTube o kam khlainani, ang to chwrai suku poriwi tongo, matric rwna nai tongo, aboni bagwi bar bar mane pornani nango, school, tuition, amtwi kheno busy wngjak onek no, please khe nakardi video swnam mayani bagwi, tophano ang try khainai tabukni simi ang teibo kaham kaham khe video swnamnani. Hambai jotono kaham kwrwngno tongdi.